Hello everyone, गासिबो खुलुमबाय नोंथांमोननि बे गोदान भिडिअ गासिबो बरायनाय थाबाय आरोना स' दिनैहाय जोङो पिकनिक जानो फैदों आरोना दिनै जानुवारिनि 5 तारिख आरोना पिकनिक जानो होननानै हायदों आरोना ओमफ्राय दायो जायगा नायथिंदों जोबोद थाबाय हा गाहायाव ओइ मा खालामनाय नोंलाय हा दिजों ओंखारलांबा गोग्लैलांगोन माहा दै खाथियावलाय फुरा नै दै खाथियाव ओरैबायदि बरिया जायगा गोजौनिफ्राय देखायनांगौ औ बे गोजौआवसोमोन दादा जानांगौ लायनो थिंलाय ओरैबायदि मानसिया हनै हनै बोखा हरदो बुरजा भिडिअबो लाना होआलै जोंखौ Bola saya deh. Kameramen sih bawa. Kameramen. Nih. Kau ada? Ada guzi ya. Guzi lah, baca nggak guzi. Ada. Ada deh. Nang juga nango. Siap. Oh, ni ada pun nak lagi. Ang nang orang. Ang keberapa orang? Ba về lấy lấy hàng xuống đi xe biết làm đẹp biết phật cơ nơi lực bật ô là này đi đây sao cái này Malah naik deh. Dia main piknik sana dikdar. Ini belum? Oh, le, bener. Le, apa ya? Le. Abi, ayung bray. Aboy. Mama. Yes. Baba. Abra dia mah. Ada ya? Agak. Oh, ini dia. Oh, ini dia. Alu lepas sini, alu. Bedor, sekasih nau nih, bedor. Dengan angin sabia sampai boyo nih. Alu lepas nih, dunia. Sekarang gerana ada nggak? Sampai boyo di filter. Namun dah segadan lah bunai. Hei, gerapa? Jauh sini. Udah juga. Beda ya, anggo. Ayo. Tinggal kan. Video lah ni apa? Beda ya nih. Bikin lung sebesa. Ya berbeza kau kak? Beza kau? Nih. Ang jaga stiker. Istilah yang jaga stiker dia nih. Baik sini. Skuti tangga sini. Dalam kasihnya cinta, kasihnya. Numan dia kayak istilah, mau ya? Dia lega pergi sama mamanya, kayak Asia deh ya, tunggu ada Zodap. Oh, apa man? Zodap. Zona yang orang bayar, lega
tes ke lagu. Betul dong, hei. Hei, mau kena ini. Bedor. Dan buah. Bedor. Leg piece. Tengok mama nurang bika kami dong. Mama bedor dengan biau. Mama ketiga, mama dengan biau. Gusiau. Bukan apa beda. Abrai dia kami nongor. Dengar. Neng, video lah. Ukutin. Bedor. Mana? On touch kanal lah. Ini baik. On touch kanal lah baik. Nih. On touch kanal lah baik. Bapre. Nih bedor lah kepor. Bedor aku nih. Bedor. Bas tas thang lain ni bapre. Isang salam ya isang bas gedor lain ni. Ayo. Nih, lu kepor. Bacing maman bacing guna bawa Raymond bacing guna bawa bacing maman guna mau nanggung mat mahai derajat bacingnya orang mau tayo bau bacing bawa sabram ada gazor deh masih gazor sap gazor ya mahai gedor mendang ya gedor nudak are biar muilas dah lebar biar muilas ke bai dia yau sunanggan mi perke sunanggan lebar nih gazorat ada sini nih arle क्या है gazor siapa nama bilai सीधा siapa kembali gedungnya siapa coba mbak aku lah ang kerja na nih lihat kena ni dia nih sama di gilali ni mobil video lah ni apa Bayo, may lakar sa bike. mau kamu lakukan sini Pray, lama Kamray, bilay. Uy, no, harap ito lang na hipubay. Bayaw umabidor, bayaw daw bidor. Bayaw umabidor, bayaw daw bidor. Umabidor ko song nasagan, ampray daw. Maman, surbasan ni angko daw bidor ko song nasagan, ampray umabidor ko song nasagan na. Lagabar. Hasiman siya maman, lama kumicek ina bikang kontay na katro bidua biyon lasa be dia lagabar. nih mengong pra nih jangan mengong pra गाजर आलू प्याज फैमिली पार्टी बोलो इधर देखो ए जासले हर berang naman isa bukon ani hot ro eding संगासिनो दोङो नै इथिं हांदों लकेल दाउ हांदों बयलार आरो मामा अमा बेदर पूरा फैमिली ayo gozबाय पूरा anu belum pernah hol bahay kok jagan na sala jagan पूरा ओमफ्राय ओरैबायदि आनलाकि दिनाव पुलिसजों हेलमेट डाबल लायिनि फट' साफाय जाबाय जोङो सेसका फायनायसिना सिखिया नेसां नाया जोंनि दाबो फेमिलि पार्टि दिनै पिकनिक जाफैबाय सुगासिनो सासेयासो बिदिनो गुमिया होगासिनो संगासिनो What happened? Nggak masak kok? Kau kan sih nggak tahu beli apa? An masak kayak jirah itu, jidu. Jidu kan itu nggak? Oh, tomato. Terus susah nih. Wah kayak. Beetroot boleh lagi dong. Salad. Oh, pias kelihatan aku sudah apa? Tanggal ini aku serba. Itu sugra. Aku ketiba semua. Payah mau gerah, hinjau naik gerah. Anjau gerah. Payah mau gerah. piknik फैनाङा बेबायदिनो खनसे सिनांगोन बेनोनो न'नि मानसिया जिन्दगि दाफै नङा पाया मावग्रा हिन्जावा आराम जाग्रा पिकनिक नङा
बाहायदों रा बाहायदों नों हौवाफोर सासेल' जाबायना गुमैया ओंखायनो बाहायदों जाबाय आब' नै गोदान पार्क बनायगासिनो दं आरोना इथिंबो डेक'रेट खालामगासिनो दङ पिकनिक स्पट सिङावनो ओइथिं जिरायग्रा जागोन जायनिथिं गामिनि आमाइमोन खामानि मावगासिनो दं आरोना ओइथिं मेन गेट ओइयाव मेन गेट बनायगासिनो हा गोदानखो मानो होद लाफायालै ओइथिं मा बनायगोन बिसोरसो दोंसै माने जि बुस्थुखौ वेस्ट खालामो दै बथलजोंनो पुरा बेफोरबायदि आरोना ओमफ्राय नै बिथिं दोङो अन्थाइसो सोजोबदों मा होनबावगोन खाट्रा बनायखायो पुरा थाबायदा आरो मा बेखौ नायबोल' मा बुस्थु बियो अन्थाइखौनो सोजोबदों ओरैबायदि मोजां डेक'रेट खालामदों गारि टायार जि बुस्थुखौ गारो बिदों नै बैयो जिबौ मा खालामगोन जिबौ ओरैनो नायदों दसे गारि टायार सब गारि टायारखौनो जा बरिया खालामखादों ओइथिंबा मा जागोन ओमफ्राय नै बैखौहाय दै बथलजोंनो आइ लाभ बैरबखुन्द बुस्थुखौ वेस्ट खालामो नै बेफोरजोंनो बानायजोबदों आरोना बिसोरो ओइथिं आरो नै इथिं माखासे बानायगासिनो ओइ हिर' हेल' पिकनिक खाएको उता फेमिली फेमिली पिकनिक अनि बिजु देखेको छैन गयो होला र डेकोरेट काम गरेको जाने 1 2 3 Monster Kingfisher nih mani boneka खालामो तारु बटल kai त्यसलाई बुलु खिच्नालाय मोनसे दे बैनिफ्राय खिथि बैनिफ्राय दे इयो माने गोल्ड माबान गोल्ड ओमफ्राय आरो बियो ओमफ्राय बेलाय ब्लु आलाय बेबो ड्रग ग्रीन बियो बक टूर किंगफिशार तुरबक पुरा बथलजोंनो बेफोरबायदि बथलजोंनो बनायदों गोजौआव आइ लाभ लैंड भैरबकुंड ये क्या है बनता सब बथल ना वेस्ट बुस्थु बनायहांदों ना गोदान पार्क जागोन गोथाव ना ये बनना रखे हमको टेस्ट करने के लिए दीजिए टेस्ट करेगा दीजिए वाह टेस्ट करा गसम दुम दाम बेदर खाम राननायनि फुगुल लाखिगोन बेदर राननानैनो जाग्राफ्रानो हनै दे थुरसि हानजा फायदे जाखावस्रिफोर जा गोथाव अबे आं सुज'दो सोर साप्रि आइगोलै इथिं खानजादो नै मेगन मोटलिया मेगन मोटली ये मेगन मोटली नै मामा आं भिडिअ खामग्रा होन भिडिअ खामग्रा जायोना नों नै
जादो जोङो गोथाव पिकनिक जानो बैरबखन्दआव Hei, gue itu bener hai dia nak dia pun nak kep lah. Betul ada ya. Ăn giặc hàng bài. Ang naik grasi, ang zayali naik grasi. Gawat lu kayak pada. Udah. Có bên đó. Aduh macam le. Aduh macam. Ilas kokle beli, lepas beli tu. Gitu lah. Nay cũng ngắt ra. Hai siêu là lại